So I'm just going to be introducing Laure. I'm going to try in English. So Laure Gauthier is a writer, poet, and multimedia author, artist. She has published different books, including Caspar de Pierre, that came out with La Lettre Volée in 2017, Je neige entre les mots de Villon, which came out with Lansquine in 2018, Les Corps Caverneux, with the same publishing house in 2022, La Cité Dolente, still with Lansquine in 2023, and Laure wrote and edited a book of essays on lyricism, which came out in 2022. And forthcoming from Corti Publishing House in August 2024 is a dystopian tale called Mélusine Reloaded. And we're delighted to welcome Laure Gauthier. Merci Michael Woolworth pour l'accueil. Merci à toi pour l'invitation et aussi à Liliane. Vraiment, c'est un endroit où je viens un peu moins, mais où j'ai pu me former et entendre de la poésie américaine. La traduction reste un élément extrêmement important dans ma vie, le passage par l'altérité et l'écoute de l'autre. Et avec une américaine uniquement, il y a Villon, I Snow Between Villon's Words. Je suis en train de travailler avec elle, pardon pour l'accent. C'était très heureux de participer un peu, d'entendre tes poèmes, et j'aurais aimé rester plus si j'avais pu. Et voilà, donc ça c'est un dialogue plutôt avec la poésie italienne. C'est un livre qui a été traduit en italien, que je vais lire en français bien sûr, et qui est une réécriture de l'enfer de Dante, avec un dialogue qu'il y a également avec Boccace au début, et un peu avec la poésie de Pasolini. Et c'est un enfer, pour faire très vite, des anonymes et des faits divers. Donc j'ai fait un petit passage dans cet enfer-là. Il est des jours où je ne vois ni le soleil, ni la lune. Le regard est éduqué pour rester à hauteur de vitrine. Regard gondole, fausse Vénétie. J'essaie d'imaginer un bruit de sous-bois, de me figurer l'humide pour descendre le boulevard. Écrasé par une multitude de sacs, je sens jaillir mes côtes, je progresse, les mains vides. Je ne peux me construire d'œillères de chair pour ignorer là-bas l'enfant aux doigts replés qui rit jaune à grosses joues. À sa mère bariolée, qui admire le drapeau blanc et le coulis framboise sur les 10 boules de glace en ce jour tiède. Il m'entraîne dans l'arène où je regarde pétrifié pleuvoir les bandérilles que lui plante son père, une poudre chocolatée et des étoiles sucrées. Cela ne m'amuse pas. Je ne sais plus marcher. J'ai un instant l'enfant au pilori que l'on torture sans bruit, en public, sur le trottoir du boulevard. Jambes écartées, il est assis, les yeux dans la crème. La mère me lance un regard adipeux, me croit boulimique ou pédophile. Pourtant, je ne suis amateur ni de glace, ni d'enfant. J'entends à son passage le bruissement d'un sachet de plastique crisser le sucre et devine les couleurs et les formes. Il a les mains dans les poches, plein d'un désir atrocement vif de se défigurer, vite, un peu plus. S'éloigne lentement l'enfant qui ne court jamais, l'un de ces rares êtres à ne pas se contempler dans les vitrines des magasins. Pas besoin d'être devin pour deviner sa silhouette quand je vois ses paupières fixant le bitume, fermées pour éviter le miroir, des flaques. Je suis la trace chaude de son pas au sol.
reconstitue les restes de l'enfant saccagé. Massacrer ce qui pourrait danser et chanter. Fermer la porte du puits pour qu'on n'en soit plus les seuls à l'agonie, empêtrés dans la bave de l'envie. Lester la vie pour ne pas avoir mauvaise conscience. J'ai vu les grosses pierres autour de son cou. Trouver encore la force de traverser le parvis. Il faudra bientôt planter davantage de pins et de chênes pour les cercueils XXL et dire que l'on manifeste contre le foie gras. Je n'ai jamais aimé la corrida. Ça sentira bientôt le sucre au Père-Lachaise quand les enfants Haribo viendront s'y coucher. Débarbouillez vos visages tristes, ouvrez vos yeux sans chemin, sortez du puits en des sursauts brefs, rêvant de transparence ébahie. J'irai m'oublier dans un mouroir, voir de combien de vivres sont capables ceux qu'on dit en retrait. À l'hospice, je deviens un éternel pêcheur du dimanche, mon seau à la main au bord de l'étang. Participation au lâcher d'images truites, je vis sans risque, pertinemment averti que la pêche sera bonne. Mes souvenirs surnagent, la surface de l'eau est presque écœurante à force d'être bosselée, grassement argentée. Trop de bouches avides. Petites apocalypses quand je les sens à peau nue. Les accompagner hors de soi, s'affoler un peu de leur vigueur, ne pas savoir d'où elles viennent, mais sentir ce froid glacé quand elles nous traversent. Entendre au passage le clapotis outré d'une image isolée en marche, en cette maison où tous sont trop vieux pour faire du bruit. Je suis venue couver les œufs que j'avais abandonnés dans la ville. Entendre sous la paille percer la coquille, dépossédé, libre. Il se passe si peu ici. On devrait plutôt dire un vivoire. De ma fenêtre, presque vide, je peux toucher l'écorce amère du souvenir. Je veux mourir avant mon toit. Dans une maison de pierre, éprouver leur longévité. Observer les murs qui courent à l'extérieur, ne soutiennent rien, ne retiennent rien. Juste un peu de terre et lézardent les sons. Comme le chat se purge, je bouffe du mot pour recracher l'amer. Je suis venue me pourlécher la peau. Maintenant, je finis de porter le costume. Je fais sauter tous les revers, je ne grandirai plus. J'écris sur l'envers des emballages, j'en suis à ingurgiter les pépins. Je me tiendrai contre le souvenir de ta parole, comme d'autres finissent en caressant une joue pleine, au moment où ils sont presque creux de mort. Je serai plein de toi, alors, mais je ne veux pas échouer sur les rives de l'enfance. Je ne demande qu'à conserver l'eau du souvenir, à mourir liquide. Bruit étouffé, hydraté, ne percevant plus l'idiolecte médical, l'équipe palliative, avec son grand manteau. Je veux apprendre à mourir dans un groupe de vieillards nageurs. M'inscrire à des ateliers de respiration, cours de chant, pour crier la faim. Crever en eau douce, pas dans des draps blancs. Vieillard ondulant, mouillé, l'oreille cotonneuse, apercevant à la surface l'équipe laborieuse et tirant, soudain, à soi le fil d'argent. J'entrais. Avrai voluto volare e ero muto. Je veux vivre
une saison sans amour. Transparence indésirante, dépossédée, sans objet, voir. Du couloir ne me viennent que des journaux gratuits. Un quadragénaire a été placé en garde à vue à Massy dans l'Essonne après avoir violenté sa compagne de 27 ans. Hospitalisée, elle aurait été brûlée à 2 reprises avec un fer à repasser au niveau d'une jambe et d'un rein. Le suspect lui a ensuite tondu les cheveux et uriné dessus, a indiqué une source policière. Il reconnaît partiellement les faits et aurait justifié sa violence par une réaction de jalousie. Si mon visage est onde morte, mon sourire bouge encore. Puis se relever encore, vivant de muscles. Encore une vie paupière, malgré l'être sphincter bien plus vivant que les insectes. J'entame ma dernière semaine, 7 fois plus d'éternité que les papillons. Homme, flore, mon vol fragile, une pesanteur morphine, humus. Me voilà arvou, grouillé sous la mousse, mais homme de câble, homme sonde, mon cri est diagonal encore. J'abandonne mes souvenirs d'amour, mes images et mes sons pour me laisser ensevelir en catimini, loin de mes icônes, sous un drap synthétique, même pas blanc. Étrange troc de liquide, homme nuage, on m'injecte, je déjecte, vie. Oh, personne ne contemplera les images arrêtées dans ce corps, 70 kilos de mémoire. Sans force, je tente de les incanter, mes fruits malmenés, dans ce brasier de douleurs nouvelles, je leur donne mon rouge, mon blanc, mon brun, moi, bête, joue encore. Que d'écart en moi. Dernière tranchée, laissez-moi vivre, reconnaître, regarder au-dedans de l'enveloppe douloureuse à la matière indéterminée et dire que j'étais peau et j'aimais à toucher. Mes doigts plastiques n'ont plus de plaisir à l'acrylique. J'avais les cheveux de Dürer et marchais à l'amour sans craindre le moment linceul, à l'odeur de lessive rose que l'on mettra sur mon visage dans quelques tours de cadran, et puis le bruit du bac, charron, semi-liquide, jaune-brun. Je ne peux plus descendre plus bas, propos médicaux sibyllins. La caméra part filmer les trous au hasard, je ne vois plus, liquide, gazeux, orange, chloré, moi bassine, soignée aux abois, vois encore, paupières fermées. En contrebas, implosion grise, la syntaxe d'élite. Les plans arrivent à grotesque, je vais d'alvéole en alvéole, sans amertume de vivre. Je ne rencontre que mains et sourires. Je quitte le douloureux hospice vers les voies vives. Que des inconnus me repeuplent. De l'eau sur ma chemise verte, je crois, la fraîcheur des larmes qui tracent un train sur le pouls vivant, 2 mm transparents dans une purée intacte, de ce plateau qu'on me retirera à 13h25 d'un temps de surface. C'est la fin d'un repas, rhapsodie vivante. Et j'ai levé la main dans un moment péplum. Moi, Moïse, j'ai fait écluse. Le flot de souvenirs arrêté au vol, j'ai couru dans le couloir de l'hospice. En un clin d'œil, on reconnaît les typologies des cantines. La photo, certes, est passée au burineur, mais sinon tout y est.
des tables sages, ongles rouges et anneaux d'or sur de vieux lobes d'un côté, ton blagueur et verre de rouge de l'autre. Un grincheux par table, un jovial et un imbécile heureux. Quelques visages qui s'excusent d'être et de manger encore. On les évite. Deux têtes se penchent pour se jeter des blagues au visage ou derrière les épaules, et puis les tables où s'asseyent les fortes têtes, jamais à court de bons mots collectifs, pleines de connivence avec l'autorité. Les forts qui partiront en dernier. Je ferme les yeux à la vue d'un couple qui fait pilulier commun. Leurs mains tachées se mêlent, chacun vérifie la dose de l'autre et je crois avoir surpris une légère caresse d'un doigt. Je ne veux jamais n'en voir qu'un seul. Et un formidable bruit de mastication. 30 minutes durant, je n'entends que le son humide, étouffé de la blanquette de veau. Observe les gestes de ceux qui retirent à la main les fils de viande coincés entre deux couronnes et pestent contre la cuisson qui rend plus filandreuse la viande. Et maintenant, on est passé à la salade de fruits et j'entends parler de Germinie l'évêque. Je suis le seul, me dit-on, à ne pas savoir qui est Bastien. Comment est-ce possible? Et je ne dis pas que je n'ai pas appuyé sur la télécommande depuis mon arrivée pour ne pas alimenter les conversations des 10 prochains repas. Ma voisine dit que, s'il n'avait pas jeté le dessin dans les toilettes, il serait encore en vie. Bastien. Là, plus rien. Tout le monde redemande une boule de glace au citron et certains échangent leurs cigarettes russes, se rangeant dans la catégorie de ceux qui n'ont jamais aimé cela ou de ceux qui ne comprennent pas qu'on ne puisse pas aimer cela. Et soudain, une fois la glace servie et fondant sous la langue, toute la tablée se déchaîne, surenchérit tant de vie. Soudain, j'entends lave-linge, vous imaginez? On me dit que la mère a eu un sacré culot de dire qu'il était tombé dans l'escalier, qu'on n'est pas désarticulé ainsi quand on tombe d'un escalier. Je ne sais pas. Et le père, cette ordure qui appuyait sur le bouton et regardait le spectacle. Quel spectacle? Soudain, tout s'efface. Une image émerge, la nausée me renverse. Je recrache un raisin, une cerise rouge. J'ai été piégée. On m'a mis l'entonnoir à histoire et m'ont fait avaler le cauchemar. Je n'entends plus que le bruit du lave-linge. Et dire qu'il a survécu au premier tour. Et dire qu'il nous a regardés à travers le hublot. Le concepteur de la machine n'a pas dû penser à cette éventualité et dire que je parle et que l'eau du lavage a étouffé son dernier mot. Derrière moi, on met à jour, on relit les gros titres, on écume, on se complaît, on montre le portrait. Tant de silence. La violence inouïe de cet instantané caché, de cette photographie que tant de victimes ne peuvent exhiber, mais de ces clichés qu'ils prennent dans une douleur sans mots. Ce que l'écorce me dit de l'arbre, ce que l'arbre me dit du bois. Je me tiens accroupi comme un glacier, un continent oublié à l'œil. Glacier expirant en transparence. Je chois dans les cercles blancs. La surface s'éloigne. Je dévisse à bon train. Mais la paupière ébahie, les bleus de l'eau, ou est-ce le ciel qui l'absorbe, trop buvard, et je m'évase encore, les yeux bais. Soudain, j'agis. De mon regard de ballerine. Je regarde le nuage à la fenêtre et tente d'entendre l'autour, je respire. Quel courage parfois que de continuer à respirer. Je ne verserai pas ma première larme sur les chaussures noires du torero. Il a regardé à travers le hublot sans haine, a fixé les yeux de celui qui écumait sans qu'il ne lui vienne à l'idée de lui planter une bandérille. Yeux aimants, embués par la lessive. Une question muette, étouffée dès le prélavage. Une syntaxe désarticulée par une autre syntaxe. Était-il ballerine?
minutes sans représentation. Le taureau seul n'aurait pas eu l'idée de la machine. Elle avait les yeux menaçants, alors il a fallu des ustensiles pour faire taire les paroles du regard, des battes, des clés, des crosses, des couteaux. Que de produits manufacturés pour faire taire le bruit de nos cités. Des taureaux en jupe, terrifiants de vie, courant en zigzag près des ronces, arborant un poutreau rapide, capable de parole, plonger le corps dans les temps. J'ai tout lu. Mais le taureau se couche en sang, sans queue, sévicier, sous les feuilles. Il a croisé les yeux du torero, l'équipe harnachée de mauvais goût. Le taureau trouve sans doute que le rouge des bas ne se marie pas bien avec le noir du chapeau et des souliers. Cela le rend nerveux d'être abattu dans un habit criard. Il trouve que la lumière ne ressemble pas à cela, qu'il y a méprise. Cela ne lui rappelle pas Oedipe-Roi, mais les gros titres des journaux gratuits. Réinvestir la forêt, faire bosquet. Et le taureau passe de loin dans un bruissement de feuilles. Inventer des clairières paisibles, ciel buriné, courge de branchages gris de ces beaux bois secs d'hiver, où l'on avance le pied mou, accueilli par la mousse, la glaise ou la flaque. Le tapis de son humide et de ses fossés récréatifs. Et puis les cimes, bien sûr. M'accrocherai-je, Léopoldine, au canot, me cramponnant à bout de souffle sous l'onde, ne renonçant pas à l'intérieur de la barque engloutie, m'attachant au banc, voulant conserver l'ordre des choses sous l'eau, sein de ma robe blanche en lincelet. Gonflerai-je mes poumons d'eau incrédules, les bras enroulés autour de ce que je connais? Une crampe blanche me parcourt. Tenterai-je, Charles, de partir en vain, revenant la regarder agoniser, remonter et poumonner à la surface, entendre la clameur depuis la rive, souvenance de n'être pas poisson. À peine 1 minute pour tenter de secourir ceux qui s'agrippent. Agir, chercher les poches d'air, croire que l'on peut être au dehors et sous la lame et retrouver l'aimé sans pulsation, gonflé d'eau, ibris branchie, respirer l'eau. Ou partir vers les bulles prisonnières, toucher en chacun les glaciers bleus, aller, dolent, dans la cité, frôler et voir. Ressortir de l'onde, la robe blanche, trempée qui pèse, mais oser faire le choix de respirer. Les pieds nus et les mains vides. Merci. Merci beaucoup, Laure, de cette lecture. Thank you so much, Liliane Yvonne, and the gang of translators. Thank you all for coming. Merci toutes et tous d'être venus. On vous invite à rester, à échanger avec nous autour d'un verre. Il y a quelques livres de Laure Gauthier sur le présentoir là-bas qui sont à vendre. Notre prochaine lecture, nous en avons 2 à venir. Je présenterai juste très brièvement celle de la semaine prochaine qui est avec... donc ce sera une lecture de Liliane Giraudon avec Vincent Broca et Aurélie Olivier dans le cadre d'un colloque Liliane
Liliane Giraudon, qui est co-organisée par Léon Prado, qui est avec nous. Donc si vous avez besoin d'infos sur le colloque, vous pouvez vous adresser à Léon. Et ensuite, on en aura une le 27 juin, mais ça c'est encore dans longtemps. Donc c'est dans celle avec Liliane Giraudon, Vincent Broca et Aurélie Olivier, c'est jeudi prochain, dans une semaine. Voilà, un grand merci à vous tous, toutes et tous, un immense merci à Michael et son équipe. Merci, au revoir.